Primeiru-Ministru konsidera sistema finanseiru ne'ebé Timor-Leste utiliza ajuda governu hodi halo jestaun ne'ebé di'ak. Iha ámbitu Konferénsia Internasionál Free Balance ne'ebé realiza iha segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, sistema finanseiru ne'ebé Timor-Leste utiliza ajuda governu hodi halo jestaun ne'ebé di'ak. Nune'e xefe governu husu ba tékniku no delegasaun sira ne'ebé mak partisipa iha konferénsia internasionál ne'e, servisu hamutuk hodi mellora sistema ne'e, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu kada país. Our partnership with Free Balance has been instrumental in this journey, providing us with the technological foundation to manage our public finances effectively. This has allowed us to strengthen our state capacity and give our people confidence in the operation of the government. When I say give our people confidence in the operation of government, the Free Balance is very important. As Free Balance's long-standing client in the region, we have witnessed firsthand how the government resource planning system has evolved to meet the complex needs of modern governance. Nune'e mós Ministra Finansas hateten, liuhusi konferénsia ne'e tékniku sira mós halo diskusaun no troka ideias kona-ba oinsá dezenvolve sistema ne'e iha kada nasaun ho efetivu no transparénsia. Sira halo reuniaun ne'ebé ba sira bolu Free Balance International Steering Committee. Ne'ebé nasaun, husi nasaun 14 ne'ebé ba utiliza produtu, sistema husi Free Balance, sira partisipa iha ne'e, i atu halo diskusaun téknika oinsá dezenvolvimentu iha sira-nia nasaun, no mós fahe mós esperiénsia, inklui mós Timor-Leste, iha reprezentante husi Timor-Leste nian partisipa iha ne'e. Entaun, oportunidade ne'ebé di'ak tebes ba Ministério das Finanças, mós Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sempre fó enkoraja ba utilizasaun sistema jestaun finanseira ne'ebé mais efetivu no mós transparente, atu nafatin promove ita-nia responsabilidade em termos de utilizasaun despeza públika nian. Timor-Leste utiliza sistema Free Balance, kuandu la sala husi kedas UN nian mai, 2002 mai, ita utiliza ona sistema Free Balance, maibé iha tempu ne'ebá ita utiliza mais ba pagamentu de'it. Entaun, iha dezenvolvimentu barak tebes ne'ebé ba Free Balance hanesan kompañia, hamutuk ho Ministério das Finanças, liuliu iha ita-nia faze dezenvolvimentu, liuliu ita haree iha 2012, ita komesa kedas ona ho portál de transparénsia, ne'ebé ba Parlamentu no mós públiku bele akompaña ita-nia governu nia ezekusaun ka lala'ok ezekusaun nian iha portál de transparénsia. Entaun, nasaun barak mós haree saida mak sira Timor-Leste halo, sira mós hakarak halo tuir saida mak iha ona, no mós ita haree katak loos de'it nasaun ida-idak iha nesesidade ne'ebé sira dezenvolve ba sistema jestaun finansas públika iha sira nasaun, tuir sira nesesidade ne'e. Konferénsia Internasionál Free Balance hala'o durante loron tolu, hahú husi segunda to'o loron kuarta semana ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.